Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sadaqallahul adzim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama yang saya hormati Bapak yang mewakili Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tenri Attang, yang saya hormati pengurus Masjid Tuan Mujahidin beserta para jamaah, yang saya hormati Bapak Al-Imam Rawatib Masjid Tuan Mujahidin, Bapak-bapak dan ibu-ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ini kita hadir dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun ketika kita melaksanakan Isra dan Mi'raj, sepertinya lebih ramai kita maulid dibanding mammiraja. Kira-kira aga saba'na, Pak? Pega maroa narekko to mammaulu dibanding to mammiraja? Yeki to mammaulu, biasa makkeda pangurusu e, beli tambai masigi. Magiwi, de nalai. Tapi begitu peringatan Isra dan Mi'raj, iya mato, iya mato. Artinya apa? Peringatan Maulid Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkadang lebih ramai dibanding peringatan Isra dan Mi'raj. Kenapa demikian? Boleh jadi yang pertama karena adanya variasinya. Iyaro malena petertarik tauwe. Tapi dalam rangka memperingati hari besar Islam, sebagai umat Islam kita harus lebih banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loki mammaulu, ramaikangngi, tidak apa-apa. Loki mammiraja, tahaderekiwi, alhamdulillah. Yang jelas, mudah-mudahan keberkahan peringatan ini tidak menghilangkan berkah sama sekali. Nah, makanya hadirin berbahagia, peringatan Isra dan Mi'raj adalah peristiwa yang pernah terjadi ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada nabi hanya diisrakan, tapi tidak dimi'rajkan. Engka nabi rifallaleng, na iya kede narifammiraja. Kemudian engka to nabi rifammiraja'i, na iya kia de narifallaleng. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di samping diisrakan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, juga dimi'rajkan. Mi'raj artinya enrekenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Nabi yang hanya diisrakan adalah Nabiullah Yunus alaihissalam. Iyaro pangulutta Nabi Yunus alaihissalam, teman-teman lebbiku, itu disebutkan dalam ayat Al-Quran, dalam surah As-Saffat ayat 139. Makkeda Allah Ta'ala, "Wa inna Yunus laminal mursalin." Iyaro Nabi Yunus, surona Allah Ta'ala. "Iz abaqa ilal fulkil masyhun." Nah, iyaro kissana pangulutta Nabi Yunus alaihissalam. Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam lari dari kaumnya. Wettunna lari pole ri kaumna, wawanna pangulutta Nabi Yunus alaihissalam kembali naik dalam sebuah kapal. Hadirin berbahagia, kapal di saat itu dalam kondisi penuh. Penuh ro kapala, kapala wai. Gangkanna narekko fennoi, maka pesawat, kapal boleh jadi akan tenggelam. Gangkanna tomatoa malebbiku harus dikurangi. Tentu narekko to menre ki lopiewe, to menre di kapalae, yang namanya penumpang, melo maneng jokka. Keputusan bahwa harus diundi. Diundinya di situ, menre undianna Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam. Gangkanna Nabiullah Yunus alaihissalam dilemparkan ke laut. Yaddemperengngi Pangulutta Nabi Yunus lao ri tasi'e. Gangkanna, makkeda Allah Ta'ala, "Faltaqamahal hutu wa huwa mulim." Lalu ditelanlah ikan paus Nabiullah Yunus alaihissalam. Wettunna riemme ri bale Pangulutta Nabi Yunus, nah, dalam sejarah itu terkadang tellungesso. Engka to makkeda pitungesso. Nabi Yunus berada dalam perut ikan. Tapi yang masyhur adalah arba'ina yauman, 40 esso monro Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam dalam perut ikan. Apa yang terjadi di Sumbiakan? Ternyata ri lalenna balewe Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam selalu meresapi akan kondisi dirinya. Ternyata nasadari alena Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam. Kada magi memeng ulari pole ki wawakku. Ujokkaki seddi lopi, aga namega lise'na lopiewe, gangkanna tellengngi, akhirnya saya diundi, saya yang keluar undian saya. Gangkanna tomatoa malebbiku hadir. Pangulutta Nabi Yunus, yaddemperenni, takko diseppa di balewe. Ikan besar, hiu besar. Gangkanna tomatoa malebbiku, riemmeni Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam, ikan berjalan di dalam laut, iyanaro ritella allalengenna Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam ri lalenna woiye. Yakki pakkita mata ulu, pasti makkedaki Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam, pasti dia sudah meninggal. Mate Pangulutta Nabi Yunus, magiwi? Lalenna woiye. Ilalenna paruna balewe. Tapi kemahabesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pangulutta Nabi Yunus, de'na marigaga. Makanya peristiwa Isra itu adalah termasuk peristiwa kemahabesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pakkue tomatoa malebbiku, na de'na marigaga Pangulutta Nabi Yunus, selalu berzikir. Aga sikkiri'na Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam, simata nabaca makkeda, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Seddi paddissengeng, agi-agi kennaki, agi-agi poleiki dalam kehidupan kita, iyaro maseru lebbi ribaca. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu yang selalu diingat dan dibaca oleh Nabiullah Yunus alaihissalam. Gangkanna tomatoa malebbiku, pada hari berikutnya, dalam riwayat, 41 riapperuanni Pangulutta Nabi Yunus alaihissalam dalam kondisi tidak apa-apa. Gangkanna tomatoa malebbiku, joki mattampana. Tugas Nabi dan Rasul itu adalah mattampai ri agamana Puang Allah Ta'ala ri wawanna. Nah, makanya, wettunna ifallalo Pangulutta Nabi Yunus, setelah itu selesai. Kemudian yang disembunyikan, ada nabi yang hanya diisrakan, tidak dimi'rajkan. Nabi yang kedua adalah Nabitta Pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Iyaro Pangulutta Nabi Musa, tomatoa malebbiku, hidup di masanya Raja Fir'aun. Iyaro Fir'aun, tomatoa malebbiku, de' nakkena manyameng mita atinna Pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Gangkanna tomatoa malebbiku, Nabi Musa selalu dihalangi. Dihalangi dalam rangka mattampa ri agamana Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Saking iyaro Pangulutta Musa dikejar oleh Fir'aun, gangkanna Fir'auna, wawanna Fir'auna, nalellungi. Dikejar Musa alaihissalam, gangkanna tomatoa malebbiku narattewi wirinna Sungai Nil. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, attettukengngi tekkemmu." Nattettukengngi tekkenna Pangulutta Nabi Musa, engka nabaca. Bacanya itu, "Bismillah tawakkaltu alallah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Apa yang terjadi? Wettunna nattettukeng tekkenna Pangulutta Nabi Musa alaihissalam, maka terbelahlah. Mapui tasi'e. Jadi, baja sangadi, Pak, narekko meloki mattekka seddi salo, de'na marigaga coba-coba. Alaki aju-aju tattettukengngi, baca makkeda, "Bismillah tawakkaltu, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim," tiga kali. Yakin narekko purani ro naho mattekkaki, ya torro ja essowe to malemme. Kira-kira salamaki to malemmeki, Pak? Tacobani. Tapi pangulutta Nabi Musa alaihissalam, karena ia Nabi, terbelah. Mafui, saloi tomatoa malebbiku. Dalam sejarah kan Sungai Nil adalah sungai terbesar. Gangkanna mafui tomatoa malebbiku, apa yang terjadi? Mallalang ini pangulutta Nabi Musa, akhirnya tembus sampai di pinggir. Maka kembali dikejar oleh kaumnya Fir'aun alaihissalam. Fir'auna. Dikejar di. Gangkanna narate tenggana saloe tomatoa malebbiku wawanna Fir'auna laknatullah. Apa yang terjadi? Kembali iro tasi sianre. Sianre paimeng tasi. Gangkanna seluruh wawanna Fir'auna makka mate-mate maneng nasaba nakennai alemmekeng. Malemme. Tenggelam semua. Gangkanna tomatoa malebbiku, selama dikejar Nabiullah Musa alaihissalam oleh wawanna Firauna, ternyata engka memang dijempui ri siwali salo. Jadi iya tu to engkesi mateppa jokka tongengnge, mega tu to rintanganna. Mega rintanganna. Termasuk pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Begitu sampai di sebelah, gangkanna itikkeng. Jeppani pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Ah, pangolowi. Makkeda Firauna, alirangi. Alirangi Nabi Musa alaihissalam, alirangi. Wettunna yalira pangulutta Nabi Musa, ipari baku-baku. Baku kan, ketu bakuna to riolowe. Itaro bakui pangulutta Nabi Musa alaihissalam, nainappa yalireng ri wirinna tasi'e, gangkanna mali, mallaleng-mallaleng, mali simali-malina. Yakki pakkita mata ulu, pasti makkedaki Nabiullah Musa, pasti. Yakki de nanre bale, malemme'i. Yakki de'na malemme, nanre bale. Tapi kemahabesaran Allah, Nabiullah Musa alaihissalam, degaga. Bahkan dalam riwayat sirah nabawiyah dikatakan bahwa Nabitta pangulutta Musa alaihissalam justru monro ri baku-bakue, matinro matanna, atinna, de'na tinro, massikkiri ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Iya matoro denre. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sampai di ujung salama'i pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Makanya dalam riwayat dikatakan bahwa pangulutta Nabi Musa diisrakan, tapi setelah diisrakan tidak dimi'rajkan. Ada nabi yang dimi'rajkan tapi tidak diisrakan. Itu teman-teman lebih ke hadere, ikito Isra malaleng. Mammiraja menre. Siapa nabi yang dimi'rajkan oleh Allah tapi tidak diisrakan? Iyanaritu pangulutta Nabi Isa alaihissalam. Hadirin dimuliakan. Iyaro pangulutta Nabi Isa langsung dipenre. Tapi Nabi Isa tidak pernah diperjalankan. Kenapa? Karena Isa juga punya kelebihan. Engka to mukjizat riwerengngi pangulutta Nabi Isa ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya adalah wedding napajjappa to butaewe. Engka to buta, pura nawerrung pangulutta Nabi Isa alaihissalam, tappa mile. Kemudian yang kedua, iyaro pangulutta Nabi Isa alaihissalam ibadahnya dengan Allah tidak pernah terputus meskipun yekki to mabbicara apeddireng, nabi yang paling miskin adalah Nabiullah Isa alaihissalam. Magiwi apeddirenna pangulutta Nabi Isa alaihissalam hanya dua yang dia miliki. Nomor seddi, sisir jakka. Yang kedua, baju yang melekat di badannya. Kira-kira, Bu, engka naga tolino makkoro. Waramparang dua bawang. Tapi pangulutta Nabi Isa alaihissalam hanya dua, baju yang melekat di badannya dengan sisir yang ada padanya. Angkanna tomatoa malebbiku, yekki to melo mabbicara peddireng na de to massempajang, maga pa peddirenna pangulutta Nabi Isa alaihissalam. Tapi Isa dengan kondisi demikian, ia dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, nabi yang dimi'rajkan tapi tidak diisrakan adalah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Hadirin dimuliakan, iyaro pangulutta Nabi Ibrahim ripammeraja ri Puang Allah Ta'ala tapi de' naripalladang. Enrekenna pangulutta Nabi Ibrahim akibat karena beliau punya jasa yang paling terkenal. Iyaro pangulutta Nabi Musa alaihissalam, Nabi Ibrahim, Wettunna nebbu Ka'bah tomatoa malebbiku. Dalam ayat Allah, selesaini naebbu pangulutta Nabi Ibrahim Ka'bah tomatoa malebbiku, makkeda Allah Ta'ala, "Eh Ibrahim, attampangi." Makanya turunlah ayat, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq." Eh Ibrahim, attampangi, gorangi. Gorangi ri tujunna rupa tauwe tentang haji. Gora pangulutta Nabi Ibrahim. Makanya, iyaro mengkalingangengi gorana pangulutta Nabi Ibrahim akan pasti ke sana. Nasaba, tomatoa malebbiku hadere, iyaro wettunna gora pangulutta Nabi Ibrahim, yeki pura maki kado, maka pasti jokkaki. Pasti jokkaki. Jokka maga, jokka pasilennerengngi, imma ki haji, yarega pakkasiwiang umrah. Karena beliau, pangulutta Nabi Ibrahim, dalam menata ri tujunna agama sellengengnge tomatoa malebbiku, gangkanna makkapole-polenni tauwe. Ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Dari pelosok yang terjauh sampai terdekat, semuanya. Imma ki makkappala luttu, imma ki makkappala wai, imma ki makkinyarang, imma ki mallaleng, imma ki kendaraan yang boleh super cepat, semuanya akan ke sana berkah panggilan pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Akibat karena bangunan itulah yang menjadi monumental sampai sekarang. Ripammeraje'i pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Gangkanna dalam riwayat, posisi pangulutta Nabi Ibrahim berada pada langit yang paling tinggi. Tamai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siruntu'i, iyanatu akkada-adana pangulutta sallallahu alaihi wasallam sibawa pangulutta Nabi Ibrahim yang dibaca ketika kita tahiyat. Itu narekko to mattahiyat apa, wettunna massempajang, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Gangkanna dialog. Dialog antara Nabiullah sallallahu alaihi wasallam dengan Ibrahim. Makkeda pangulutta Ibrahim, "Ya Muhammad, eh Muhammad, loki lo pega? Loka menre ri alam mustawa. Nasaba pangolli Puang Allah Ta'ala, apa yang terjadi?" Jadi sembyakan. Makkeda pangulutta Nabi Ibrahim, "Eki pangolli Puang Allah Ta'ala, enreki." Nah, makanya Nabi Ibrahim dimi'rajkan oleh Allah tapi tidak diisrakan. Iya tosi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, di samping diisrakan, ia juga dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, nabi yang paling teristimewa dari sekian nabi yang Allah utus di dunia ini adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki to mabbicara Isra, Asra, maka lahirlah surah dalam Al-Quran, surah Al-Isra. Napammulai Puang Allah Ta'ala nasaba makkedanai, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang iya mpallempenningi atanna Muhammad. Ayat yang dimulai dengan kata subhana. Pak, mega tu ayat tomatoa malebbiku. Yaki puji-pujiang ayatna Puang Allah Ta'ala napammulaiwi, immaki subhanalladzi, immaki yang kedua, alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Itu dalam surah Al-Kahfi diawali dengan ayat puji-pujian. Artinya apa? Ayat yang dimulai dengan puji-pujian berarti engka tu peristiwa yang sangat luar biasa yang terjadi di situ. Nah, jadi sembyakan. Subhanalladzi asra. Asra di situ bermakna ipallalengi Nabitta. Narekko to ripallaleng berarti tennia ale malebbina Nabitta mallaleng. Kalau Nabi diperjalankan berarti ada adawatul istikhraj. Engka alat napake Nabitta wettunna ripallaleng. Tentu masyahoro riengkalinga makkeda, ada kendaraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi kendaraan utama di masa Nabi adalah al-ibil, unta. Tapi iya garo unta napake Nabitta, ternyata bukan. Pega pale iyanaritu burak. Nah, jadi sembyakan, ketu ri kitta. Ribaca ri kitta makkeda, iyaro bugalae mapanca cedde'na himara'e, matanre cedde'na bugalae. Kecepatannya itu melebihi kilat. Alladzi asra bi abdihi. Kata abdihi dalam Al-Quran itu bermakna hamba. Nah, makanya sebutan utama lao ri anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala, anu malebbi'e, iyanaritu atanna. Jadi, narekko makkeda Allah Ta'ala atanna, tentu adalah makhluk Allah yang paling dicintai. Yapo idi narekko makkedaki atanna yanu, iyaro riolo atanna mi anu. Iki makkedaki bu atanna, magero kedudukanna. Matanre tu mariawa. Atanna mi anu, atata mi riolo. Ya kan sering begitu. Kalau panggilan hamba Allah terhadap hambanya adalah panggilan yang paling istimewa. Tapi narekko idi rupa tau makkedaki atanna yanu, riolo ripuatami, terkadang atafuppu, biasa makkedaki suro-surona. Tapi karena peristiwa yang sangat luar biasa, gangkanna bi abdihi, seddi atanna Puang Allah Ta'ala, Muhammad. Lailan, ya, keturunanna ya, tomatoa malebbiku, lailan. Lailan itu seddi wenni. Kan kita mau bicara bahasa Arab, lailan satu malam. Lailani, dua mpenni. Jamakna, layalin. Itu dalam Al-Quran, layalin sawiya. Nah, jadi senjaka, kata lailan di situ, Nabi diperjalankan hanya satu malam. Berarti, mappamula lebu kessoewe, engka mato lesu Nabitta, tomatoa malebbiku, sebelum matahari terbit di pagi hari. Inarekko tau bicara lailan, berarti 12 jam. 12 jam. Jadi Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, jarakna tomatoa malebbiku antara tanah Mekah sibawa Al-Aqsa jauh. Mabela. Makanya kafir Quraisy mengatakan bahwa iyaro peristiwa yang pernah terjadi di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Isra Mi'rajna Nabitta, wawang kafir de' kena mateppe. De' kena mateppe. Jadi itu wawang kafir memang. Demi itu nengka namo maga ya ceritanna anu tongeng, de' na mateppe, apalagi narekko tennia anu tongeng. Dalam kehidupan dunia, engka to makkoro. Ya kia ceritangi, matinro. Ya kiceritangi, makkedami, carita riolo, makkukke lain dulu, lain sekarang. Jadi sembiakan. Jadi memang, atau toli dolo rupa te makkukke, mega modelena. Apa yang terjadi? Lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perjalanan yang mulia di mata Allah, perjalanan yang istimewa di mata Allah adalah kita berjalan dari masjid yang satu ke masjid yang lain. Aga kelebihanna Masjidil Haram, aga to kelebihanna Masjidil Aqsa. Riolo Nabitta wettunna mammeraja dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tapi masih adakah Mi'raj kita saat sekarang ini? Yekki pakkita mata ulu, wedding mopiki mallaleng, jokkaki. Yekki engka jama masigi, tegi moro simata mabbere jama, oh, masjid laungnge. Biasa ki ke jokka, Bu, ri masigi laingnge? Biasa ya. Iki makkedaki biasa. Itulah. Perjalanan dari masjid ke masjid itu penting. Magiwi. Nasaba iyaro yonroi sujud ri seddi masigi, engka maneng itu bekas nataro Puang Allah Ta'ala sujudta. Makanya, itu narekko to massempajang ri bolana Puang Allah Ta'ala, tapamegaiwi asari sujud. Tanda bekas-bekas sujud. Aga contohna, misalnya, tamaki ri masigi e, tentu falyarka raka'ataini, assempajaki dua rakang. Sempajang aga senna, Bu? Pappakaraja masigi. Pappakaraja masigi, tapegau, tausahakangngi di tempat khusus. Contohna ada, iki puraki massempajang pappakaraja masigi, selesai dua rakang, masagena wettutta, alani sempajang sunnah qabliyah. Pastikan di situ beda tempatnya antara salat tahiyatul masjid dengan salat qabliyah. Nasaba engka toje tu tau, akko toni ro monro, apalagi narekko to mabbere jama. Biasa makkeda te aja lalo monro ko tu. Onrona tu yanu macai tu. Nah, jadi sembiakan. Apalagi narekko to melo malleppe, iya mega he. Alena kaminang mariolo mappallebba aga. Mappallebba sujadang. Bettuanna ada narekko engka sujadanna, onrona tu, kalamanna macai narekko yalawi. Nah, ternyata disenjakan kalau kita salat dari masjid itu akan menjadi bekas. Cuma ye mega makkukke, yang namanya bekas sujud, aye. Makanya bisa tu dia kasih suretta. Asari sujud naseng adalah ye kiengka, malotong ke. Yekki tu mabbicara panrita, alena Anre Gurutta Kiai Haji Yunus Martang, yekki sempajanna, de'na nariakkutanang. Siaga-siaga tu sempajatta idi. Sempajang sunna'na aja memenna. Pura majjenne, engka sempajang sunna jenne'na. Depa nattama wettuewe sempajang sunna tauba. Tamai wettu jokka masigi, sempajang pappakaraja masigi. Depa nattama wettunna kame'e, massempajang kabaliyah. Selesai salat lima waktu, massempajang sunna ba'diyah. Passokku carana, loro patanrakang ba'diyah, patanrakang kabaliyah. Assara patanrakang kabaliyah, tidak ada ba'diyahnya. Maghrib dua rakaat di depan boleh ada. Boleh juga tidak ada, tapi narekko de'na ripego, yolona mangaribiwe, tausahakangngi eppa purana. Apa yang terjadi? Di setiap pelaksanaan salat sunat diabdalkan, leccekki. Aja naketutturo. Misalnya narekko engka ibu-ibu, onrona tu koro seddeppena tiangnge. Pak mega to je makkuke kita macuana, seddena mani tiangnge yonroi. Magiwi, terkadang malaki bantuan narekko to tettong. To makkatenniki, nasaba osoro ni senna, uttu si mata maddukiku, hati-hati ni. Apa yang terjadi? Jadi, minal Masjidil Haram. Masjid itu adalah tempatnya, karena beda antara masjid dengan yang kita tempati sujud. Nah, masjid di situ bermakna iyaro masigi e onrong asujukeng. Tapi iyaro onrong asujukeng itu tomatoa malebbiku tidak mesti masjid. Hadirin dimuliakan, Ketua Desa Pannasai, wa ardullahi wasi'ah. Iyaro tanana Puang Allah Ta'ala maluang, iya kita mau tuewe, sininna tanana Puang Allah Ta'ala masigi maneng, yonroi maneng suju. Jadi biasa ro makkutana, "Pak Ustaz, iya Pak darekka." Naika dia pakai bola-bola darekku. Dia wassempajang nasaba dega masigi sideppena darekku. Kenapa demikian? Nasaba dega masigi. Padahal wa ardullahi masajidun. Tanana Puang Allah Ta'ala masigi maneng. Artinya apa? Ketika kita berada di suatu tempat, nattama wettuewe, sujukki. Sempajakki. Kana yonroi suju, ko tolino bonro. Berarti engka siro tanra asujukeng ta boleh tomatoa malebbiku. Kenapa Allah katakan minal Masjidil Haram? Jadi Masjidil Haram itu adalah, yang pertama adalah masjid tanah Mekah. Itu makkedaki Haramain, dua natuju. Madinah, nennia tanah Mekah. Kedua masjid ini adalah punya keistimewaan. Yang pertama kata Nabi, nanigi-nigi massempajang ciceng ri tanah Madinah, ekka sisebbupi massempajang saliwenna. Illa al-Masjidil Haram, kecuali di masjid tanah haram, tanah Mekah napake lori. Jadi meraih pahala, yekki meloki runtu appalang kaminang maraja tomatoa malebbiku, sekali kita salat di tanah Madinah, Masjid Madinah Al-Munawwarah, ekka sisebbupi massempajang ri saliwenna. Hadirin dimuliakan. Makanya jamaah haji selalu identik dengan salat arba'in, 40 hari. Alhamdulillah, yekki yule passuku to passukui. Jamaah umrah, keto jokka umrah tomatoa malebbiku, aja lalo tapassaniasa iro. Mega toje ibu-ibu, bapak-bapak, jokke umrah, ai megangi jokka mabbalanca dibanding massempajang. Padahal tomatoa malebbiku, engka to makkeda, masero lebbi gare to mabbalanca tanah Madinah, malleppi-leppi to appalanna dibanding mabbalancaki ri Jakarta. Tapi kerugian paling besar. Apa narekko to jokka umrah tomatoa malebbiku, hanya yang kita mau tuntut adalah ibadah kita. Pakkasiwiangnge, pa narekko to melo mabbalanca, mega betul di kampotta. Maka sisalo sas, sisalo barakkana betul. Kalau to mabbicara ri tujunna onrong lebbirengnge. Tapi kelebihanna naseng Puang Allah Ta'ala, Al-Haram itu, Al-Haramain punya kelebihan. Di antaranya Madinah, sekali kita salat, ekka sisebbupi. Illa fil Masjidil Harami, kecuali di Masjid Haram. Engka makkeda hadis, turu pabbettuanna, siseki massempajang ri tanah haram, ri tanah Mekah, Masjidil Haram, ekka 10pi sebbu massempajang ri saliwenna. Hadirin dimuliakan, berarti kita makkali-kali, siseki massempajang ri tanah Madinah, enneng uleng sitengnga nawawa. Enneppi uleng sitengnga massempajang, nappa siseng massempajangki ri tanah Madinah. Itu na mega makkeda Pak Ustaz, yekki pole ka umrah, ya enneng uleng deno berjamaah. Magi wi nasaba egana berjamaahku, seddimi berjamaah napake lori ero. Hadirin berbahagia, jadi perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa alladzi barakna haulah, yang telah diberkahi. Iyaro masigi tomatoa malebbiku, tidak mesti makkeda, iyami garo nonri barakka tanah Madinah, iyarega tanah Mekkah. Yeki dalele panrita ipake, ulama katakan bahwa hampir semua masjid itu punya keberkahan. Aga yaseng barakka. Macca kitu makkeda, namo cedde narekko mabbarakka mi. Cedde mabbarakka, alhamdulillah, apalagi narekko mega nabbarakka. Aga yaseng barakka? Yeki yasengnge barakka iyanaritu narekko ri seddiewe sewwa-sewwa ribolai, seddie waramparang kita miliki, iyaro waramparang tabolaiye tomatoa malebbiku, mega koro akkegunana iyaro, itu salah satu keberkahan. Misalnya, idi makkunraiye tomatoa malebbiku ke hadere, begitu engka wajutta, temmaka tapojinna. Tapoji pake. Pakkutotu waju makkunrai, wassuli, naike masessaki. Betul atau tidak, Bu? Masoli, naike masessaki. Engka to masempo, naike manyameng. Tapi asempongenna tidak mengurangi. Nah, jadi sumjakan aja takkeda, iyaro je Puang Allah Ta'ala. Nacacca motoro kapang narekko baju sempo dipake, padahal hakikat pakai baju itu adalah menutup aurat. Hadirin berbahagia, tolo mabbicara pallolongeng, tolo mabbicara pendapatan, tolo mabbicara jama-jamang, yang jelas hadirin sumjakan, yekki seddi pallolongeng mega decenna, seddi pendapatan banyak sekali kebaikan dari apa yang kita hasilkan, maka pastikan itu pabberena Puang Allah Ta'ala mabbarakka. Nasaba makkuke tomatoa malebbiku, terkadang muncul di hadapan kita, ilelluni maegaewe, akhirnya nol matoa wassele'na. Makkuke tomatoa malebbiku, makana torilota napoada kella-kella ri bolanna, ngo ri tengngana, sapu ri pale, paddimonrinna. Biasa makkeda te alapi kella-kellamu de' muruntu. Alapi ngoamu de' muruntu. Gangkanna sapu ri pale. Nah, jadi sumjakan, narekko engka dalle, mattuju laleng dalleta namadeceng wassele'na, iyanatu jama-jamang kaminang mabbarakka, namo cedde narekko mabbarakka mi tomatoa malebbiku. Tadi saya menonton TV tomatoa malebbiku, ada sebuah, engka seddi to silibinai tomatoa. Tomatoa malebbiku, tugasnya adalah juru parkir. Tapi boleh sempajangnge, sempajangngi. Jadi, tugas mereka itu, kedua orang tua ini adalah juru parkir. Engka ko tolle pammabalanca, nasampo sadelna, nalangi kartong, baru dia tutup, napakessingi atoro'na. Begitu engkani punnana, nalekkani ero. De'to gaga makkeda sikepa. Pak makkuke tomatoa malebbiku, ekki di Bone. De' napake karcis. Tapi mannoko narekko de' narialang. Kalamatta, najelling, najelling sere. Tapi yang bersangkutan di sumjakan, engka yalangi, napappada-pada, engkana sibawa dena. Engkana keikhlasanna tomatoa malebbiku, dalam peristiwa saudara kita, ternyata ripakkedalleki wija-wija ri Puang Allah Ta'ala makkunrai dua. Gangkanna tomatoa malebbiku, napasikola, napasikola, iya matoro kasi wassele'na, juru parkirna, napaddeppungeng, gangkanna napasikola anakna. Sampai-sampai dia lulus, dua putrinya ini di perguruan tinggi terkemuka di Indonesia. UI, ranking, seddi dottoro, seddi ahli tata negara. Masing-masing semester 4 dan 2. Ternyata diwawancarai tomatoa malebbiku, yekki libur iro anakna, lesu to bantu tomatoanna. Yekki libur anakna, lesu to bantui bettuanna ada yang masih sih tadi juga ikut berprofesi sebagai tukang parkir. Yekki di Bone kira-kira engka makkoro, Pak? Engka makkoro kira-kira? Pasti de' gaga. Iya mega makkukke anak-anak e, tomatoanna siapu mappallaung anakna manyameng nyawana. Monro bola, aga najama? HP. Malam malosi HP-na e, bapak cauni HP-ku, jalingesi. La ilaha illallah. Apa yang terjadi di Sumbiakang? Karena keberkahan itu muncul, ye tommi tu na engka barakka tomatoa malebbiku, narekko to makkareso, na iyakia halala. Jadi rumus keberkahan itu kata Nabi, yang pertama cari rezeki dengan cara yang halal. Tapi makkuke tomatoa malebbiku de' gaga. Halala hallulu, ripasilulu-lulu maneng. De' gaga. Anunna tauwe, anutta to. Anutta, Kenyanunna. Iyana kella-kella. Jadi keberkahan yang ada di sekeliling masjid itu perlu. Makanya disediakan, yekki engka tau bantu agamana Puang Allah Ta'ala. Itu dalam riwayat dikatakan, nanigi-nigi tau massidekka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Passidekkana to sogie ri waramparang engkena titikka Puang Allah Ta'ala. Jadi orang kaya itu sedekahnya adalah hartanya yang diberikan di jalan Allah. Tapi magani misalnya narekko de'ga waramparang. Kina Nabitta narekko de'ga waramparammu, assidekkako nasaba kekuatan. Wettutta malessi, pake kekuatatta, bantu agamana Puang Allah Ta'ala. Itulah sedekah dengan kekuatan. Yekki de tona ga kekuatatta, apa yang terjadi? Engka pikiran cedde tabolai, bantu agamana Puang Allah Ta'ala dengan pikiran. Oh, rapai pengurusue. Melo ipake. Attekki. Itarima togi sarata de togi naritarima. Persoalan nomor lain. Apa yang terjadi? Oh, pikiranna yanu makke, pikiranna yanu makke. Passeddiwi, gangkanna terbangun satu konsekuensi kesatuan. Alhamdulillah, yekki pikiratta de gaga, tenaga de gaga. Makkeda Nabitta, akkele-keleki jokka ri masigi'e. Takko engka ceddi roppona masigitta, debunya masjid yang melekat di cermin, pacceki kaing-kaing tapelli talap iro, makkeda Nabitta, iyana tu passidekka matanre angkana ri Puang Allah Ta'ala. Jakka mana, Bu, aja takkeda de gaga. Pak mega tau tu masigi, maroppo ni masigi, tappa niki salang. Kita nya pengurusunna, mate pengurus makkeda, engki pagaju uleng-uleng. Nanre sicerita, tadi pappesau iyaro. Ternyata Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita mengambil satu sapu, nappa tasering iyaro, iyanatu massidekka. Engkana teman-teman lebihku, Nabi katakan itulah sedekah yang terbesar. Tapi magai narekko de'na riulle. Makkeda hadis e, tabassumuka ala wajhi akhika sadaqah. Cawa-cawa cabbeluta di padatta rupa tau, mancaji passidekka tomatoa malebbiku. Ina rekko degaga waramparang wedding yassidekkang, degaga pikirang wedding yabbirang ri agamana Puang Allah Ta'ala, degaga kekuatan wedding yabbantuang ri bolana Puang Allah Ta'ala. Narekko siruntu-runtuki padatta selleng, tabberang mani cawa-cawata, maka itu adalah sumbangan kita, sedekah kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi biasa di makukke, namo cawa-cawata lewat tosuli. Makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita menebar salam, di saat kita bekerja, atau di saat kita bertemu dengan saudara kita, maka di situlah Allah akan turunkan berkah. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Meloi napannessa Puang Allah Ta'ala raja kuasangenna. Nah, makanya peringatan Isra dan Mi'raj adalah peristiwa iman. Makanya narekko to mammeraje, degaga simata ripakabarui, degaga simata perlu ritamba pulana ri natitta, banna nomor seddi, tapadecengi teppetta. Hadirin dimuliakan, iyaro teppe'na rupa tauwe terkadang al-iman yazidu wa yanqus. Itu teppe'na rupa tauwe tattamba, immagi natattamba, immagi kurang iyarega messu. Atattambangenna teppe'na rupa tauwe, al-imanu yazidu bil taqwa, yazidu bit ta'ah. Iyatu atattambangenna teppe'na te tomatoa malebbiku disebabkan karena ketaatan. Pak, biasa toje tu engka sewettu matturuki. Tapi biasa to engka sewettu, ai, makuttu pisi. Tatesi tomatoa malebbiku. Kalau dalam menjalankan ibadah, maka si carata beribadah. Mulai dari taharah, sampai air wudu, sampai mandi, sampai pada pelaksanaan salat, madecengi ro, mattarattei, maka pasti iman kita semakin bertambah. Tapi biasa narekko napoleiki kuttu, majenneki bawang, ai, asap bawang majenne. Atau betul malebbiku, iki meloki napitang barakka pole ri Puang Allah Ta'ala, di setiap kita melaksanakan ibadah, tercermin yang namanya iman, tapadecengi laloi nomor seddi taharata. Bu, Ibu, Bapak-bapak, kalau kita taharah, appepaccingnge harus dua rupa, appepaccingengnge pole ri haddese biccu'e, nennia ri haddese battoe. Carata majenne, tapadecengiwi. Carata cemme junnu, tapadecengiwi. Yang kedua, narekko purani makkoro, cara kita berwudu bagaimana? Karena yekki de'na madeceng dasare tomatoa malebbiku, ala massiasei puncak nennia coppo akan batal dengan sendirinya. Pak, yekki majenneki siaga ittata? Siaga ittata, Pak, wettu tapake narekko majenneki? Engkaga sitengnga jang? Bu, engkaga sitengnga jang narekko majenneki? Degaga. Ikurangi 15 mancaji 15 menit, engkaga 15 menit? Degaga. Kurangi lima mancaji 10, engkaga? Degaga. Ikurangi lima. 5 menne. Boleh jadi kada kengkana tu. Eki nyawa madodong. Tubuh maressa. Didi wettu nagessa wai, metta tu. Didi mana saya diale? Boleh jadi, tapi amettangenna karena ada penyakit. 2 menne kira-kira engka. Ai, yakki kamani tauwe. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Napaki majenne? Ai, lettu makkeda la ilaha illallah. Ai, kurang to jenneta. Bila ketika kita berwudu dengan cara demikian, yakki de'na madeceng jenneta, de'na sokko jenneta, tentu salat kita tidak akan sempurna juga. Dan ini sering kita lakukan. Hadirin dimuliakan. Iro Imam Syafi'i tu mata malebbi narekko majjenne tassitengnga jang. Magi na metta, nasaba mappammula meloe majjenne, uwai meloe napake, alat yang mau dipakai sampai pada hal-hal panca indera yang harus kena wudu, napadecengi maneng. Hadirin dimuliakan, iyaro toriolota. Uwai napake majjenne harus male panteng, nonroi sero ri saloe massolo. De'na melo pake mattenang. Yekki purani nala, nataroni ri seddie we bempa. Ketu bempana toriolota. Pada balu-balu pun. Terkadang lengi passero'na, yekki napake majjenne, laitto passero'na narekko melo mannasu. Bettona ada, iya matoro wai nataroewe ri bempaewe, sibawa iya matoro napake untuk majjenne sibawa nasu. Temmaka hati-hatinna. Nah, ketika mengambil air, dalam hadis dikatakan, aja lalo tappa talebbi-lebbi ri tujunna uwai narekko to majjenne. Terkadang tu narekko to majjenne, coba dise teman-teman lebbiku, narekko pakeki kerang. Kalau kerangnya ditutup dan dibuka dengan cara full, maga larinna. Pasti makencang, malessi. Gangkanna narekko nappaki majjenne, nasaba alessingenni ro waina lari kerangnge, biasa ero bertebar. Magiwi nasaba malessiwi, gangkanna namo wajutta, mapicak to. Apa yang terjadi? Yekki perlu tokka sitengnga, tokka sitengnga ni. Efisiensi dalam berwudu itu penting. Kenapa? Karena jangan sampai kita berwudu, megangngi wai tabbuangnge, air yang tidak terpakai dibanding air yang terpakai di saat kita berwudu. Hadirin dimuliakan. Pangulutta Imam Syafi'i, majjenne'i, nasafi limanna, atassalanna limanna jolo nillau. Ya Allah, taddampengi tassalanna limakku. Magi tassalanna limaewe, Bu? Biasa nakarawa, anu de nawedding nakarawa. Biasa tu irisseng mabbau, maja baunna, immamut. Hadirin dimuliakan. Limatta biasa nala, anu de nawedding nala. Biasa nakarawa, anu de nawedding karawa. Ketika misalnya kuku kita panjang, itu narekko malampe kanukuki, Bu, Pak, tasisi iro. Pakeki cicci wettu tamajjenne, putara ciccitta. Nasaba jakkamna cicci bekka, yekki bekkaki ciccitta, nappa majjenne bawakki, tidak kita putar, boleh jadi. Yekki meloni massempajang, tacoba putarai. Marakko tu koro, berarti de nakennai. Uwai tama-tama lebbiku. Apa yang terjadi? Yekki purani nellau atassalanna limanna, di saat dia berwudu, Puang, tapakkasse'i limakku, tarima sura amalakku nasaba lima taukku. Mattelimomoi. Wettunna mattelimomo Pangulutta Imam Syafi'i, dia mohon doa kepada Allah, sininna atassalanna timukku, taddampengeng manengngi. Ada-ada kotor, werekkada de nasitinaja, dosa yang dilakukan oleh mulut banyak sekali. Biasa tu temuewe kado bekku, na yekki atinna sisali laleng. Lidah terkadang berkata yang tidak pantas kita ucapkan. Tello doangi ro, Puang, taddampengi tassalanna sininna temu-temukku, atte-attekku. Begitu sudah berkumur, tello doangi ri Puang Allah Ta'ala, Puang, tapakessingi appebalingenna timukku, wettukku natanai malaikat pajaga kuburu'e, wettukku natanai. Ketu pakkutanana, man rabbuka, niga puammu? Wa man nabiyyuka, niga nabimmu? Wa ma qiblatuka, niga kibla'mu? Wa ma ikhwanuka, niga nayo massahaba di lino? Yekki makkessingngi teppu-teppunna wettutta mappebali, maka insya Allah di situlah kita minta di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Purani ero, tamadmada wastansaka wastansara. Kalau kita wudu, afdal kata ulama, Nabi katakan, ambil air lalu kita menghisap, mengiso-isoki, nainappa yapparuang. Magi tomatoa malebbiku, iyatu inge'e mega to tu dosana. Biasa nemmau, anu de nawedding nemmau. Irissenni maja baunna, yemmau si. Ya Allah, ampunilah segala dosa hidung kami. Kemudian, purani ero, majjulu mataki, mannianni, nawaitu wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala, wakkata majjenne, pataraka di sebbi cuku karena Allah Ta'ala. Atassalana rupai mega. Di bagian muka ada mata. Iro mata tomatoa malebbiku, mega tu dosana. De nawedding naita, naita to. Mata ke mata-mata aja memenna. Di atas mata ada kening. Iyaro ningnge biasa tu madosa. Pakkedo-kedona ninna engka kattana iya. Jadi disunjakan. Kemudian, rupatta tomatoa malebbiku, ada hidung, ada mulut, ada gigi, semuanya potensi. Yekki de'na madeceng, teppe'na tauwe, wedding. Yekki timu madeceng, biasa makkeda, de'na mu salah, mu masalah, yekki iya melo salaiki. De'na wali sappota, wesai tanata, narekko iya melo malawi. De'na. Itu namanya pribadi yang punya keislaman. Pak mega makkuto tomatoa malebbiku, selleng naseng alena, na iyakiya pangkaukenna nacau sellengnge. Hadirin dimuliakan. Jadi, maka Allah Ta'ala, keberkahan itu muncul akibat karena adanya kedekatan kita dengan masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu alladzi barakna haulahu. Jadi, yekki to melo mita barakka tomatoa malebbiku, maka lihatlah sekeliling, sekeliling lingkungan masjid itu. Nah, makanya tomatoa malebbiku ki hadere, itu narekko to mabbali bola masigi e, liwa kessinna tu. Tapi hati-hati ki juga. Bettuanna ada, yekki to mabbali bola masigi e, engka tu seddi aturan nataro Nabitta. Aga naseng, la salata li jaril masjidi illa fil masjidi. Tidak ada salat yang dimiliki orang yang bertetangga dengan masjid. Tidak ada salat yang dimiliki oleh orang yang bertetangga dengan masjid kecuali di masjid. Itu narekko to mabbali bola masigi e, de itu gaga sempajang, Pak, ripegau, Bu, ri bolaewe, sangadinna ri masigi e. Jadi narekko to mabbali bola masigi e, de gaga sempajang wedding ripegau ri bolaewe, sangadinna ri masigi e. Tapi sempajang aga napake lo ri haddese e, iyanaritu sempajang perlu. Makanya disundiakan, yekki to mabbali bola masigi e, hati-hati ki. Tapi lebih fatal lagi narekko simata gora esso wenni masigi e mabbali bola ki, de nengka tanonno. Nauzubillah. Ya, tomatoa malebbiku, perlu toi yala sara tomatoa malebbiku. Alangkah indahnya kita bertetangga dengan masjid dengan catatan, dengan catatan ya, tinuluki. Pak narekko massempajang kita ke masigi e, massempajang matoki ri bolata, sebenarnya de natarima Puang Allah Ta'ala. Dalam riwayat yang saya dikatakan, salat yang dimaksud adalah salat fardu. Hadirin dimuliakan. Jadi, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Makanya, hikmah pertama yang harus kita ambil ketika kita memperingati Isra dan Mi'raj adalah tapadecengi teppe'ta tomatoa malebbiku. Teppe' makkukke harus ripiara madeceng. Pondasinna nennia watakkale marajata idi rupa tauwe, iyanaritu teppe'e. Kalau iman bagus, tauwe madeceng, akidata madeceng, maka insya Allah tiba pada yang harus kita lakukan, apadecengeng meni bawang carata massarea ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, iyaro hubungatta ri lebo'na iye lino duang rupa bawang. Yekki hubungatta Puang Allah Ta'ala, degaga wedding padecengi banna teppe'. Hubungan kita dengan Allah dalam bentuk ibadah, tidak ada yang kita bisa topang, tidak ada yang bisa kita laksanakan kecuali satu, maka teppe'ta. Yekki madeceng mi teppe'ta tomatoa malebbiku, maka insya Allah iyaro sempajatta madeceng. Makanya kata Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Yekki meloki menre ri Puang Allah Ta'ala, matanre onrota ri Puang Allah Ta'ala, pangka maddiwau nawerekki Puang Allah Ta'ala, pastikan kita sempajatta madeceng. Makanya, to purata takabbere ihram. Allahu Akbar. Aga dibaca? Doa iftitah. Inna salati, majeppunna sempajakku, wa nusuki, pakkasiwiakku, wa mahyaya, atungekku, wa mamati, amatengekku, lillahi rabbil alamin. La syarika lahu, bidzalika umirtu, wa ma ana minal musyrikin. Atau kita baca yang terakhir, wa ana minal muslimin. Tadi disundiakan. Engka masissa utanai, coba baca doa iftitah. Nabacani, naratteni, wa ma kana, wa ma ana minal musyrikin. Cocok. Wa ma ana minal muslimin. Kena hati-hati ki. Pak, narekko makkedaki, "Wa ma ana minal musyrikin, wa ana minal muslimin." Rega cocok? Nah, itu yang terakhir. Terkadang masih balik-balik. Yaki makkedaki, "Wa ma ana minal musyrikin," temappadua tu. Tapi yang benar adalah, "Wa ana minal muslimin." Nah, dalam pelaksanaan salat, supaya hubungan kita dengan Allah baik, kita yakinkan segala sesuatu yang kita laksanakan hanya dengan izin Allah. Taja sappettu ri watakkaleta makkeda, sempajakku, pakkasiwiakku, wa nusuki wa mahyaya, makanya terlahir sebuah ungkapan, degaga mappamate banna Puang Allah Ta'ala. Degaga mappatuo banna Puang Allah Ta'ala. Degaga mabbere dalle banna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga mappalomo ri jama-jamangnge banna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya kita bersandar dengan Allah, maka insya Allah, iyano riaseng tepu pulanai nennia makessing simata-mata teppetta tomatoa malebbiku. Karena masa modern sekarang, mega ladde paggodaan. Godaan yang bisa merusak iman kita, yang pertama kata Nabi, terkait dengan harta. Iya makkukue tomatoa malebbiku, ada orang yang lebih menuhankan harta dibanding Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degana, iyaro waramparangnge tomatoa malebbiku, narampe Puang Allah Ta'ala. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Dalam surah Al-Humazah dikatakan, "Wailun likulli humazatil lumazah." Kecelakaan bagi orang yang senantiasa menumpuk, menumpuk, menumpuk harta. Temmakkeda esso, nasappa to. Temmakkeda wenni, nasappa to. Temmakkeda ele, aja memenna. Degaga. Sampai kapan kata Allah, hatta zurtumul maqabir, sampai kita bertemu dengan liang kubur. Tapi sebelumnya itu, makkeda Allah Ta'ala, "Wailul likulli humazatil lumazah." Kecelakaan besar bagi orang yang senantiasa menumpuk dan menumpuk harta. Ternyata modele'na rupa tauwe, engka waramparanna ceddi, melo siaga, Bu? Dua. Genne'i dua, melo siaga. Genne'i tellu, melo eppa. Dan memang dikatakan oleh Nabi, andaikan engka nappona Adama seddi salassa ulaweng, latamannaunahu, pasti meloi mannia, makkeda loka pagenne'i dua. Genne'i dua, meloi tellu. Apa kata Allah? "Hatta zurtumul maqabir." Iya patu napaja mappaega rupa tauwe, gangka tamana kuburu'e. Tapi ketika kita masuk alam barzah, lalu tidak ada bekal amal saleh, teppai de gaga, de nagaga. Mate si mate-mateta, paccalla si paccallana kubur, nauzubillah. Makanya kaum muslimin, Bapak Ibu jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekuatan iman kita, teppetta tapadecengi lalo tomatoa malebbiku. Singkaruatta tapadecengiwi. Apa yang bisa menguatkan iman? Tapadecengi carata makkasiwiang. Iyaro bawang hubungan kita dengan Allah. Meloki madeceng linota, madeceng akhiratta, tapadecengi sempajatta. Ketika ibadah kita dengan Allah sudah bagus, kembali yang kedua, hubungan kita sesama manusia. Bu, deto gaga berisi sala bali bolana. Deto gaga simata mau jae padanna rupa tau. Deto gaga simata male anu tanya nunna. Deto gaga tau simata macca bicarai jana padanna rupa tau, naike jana lebih mategana na jana rupa tauwe. Hadirin dimuliakan, namo maga pakkasiwiatta. Jaji sempajang sunnatta, mappammula sempajang sunna duha. Puraki madduha, tambai wettu sempajangnge, sempajang sunna riolona nennia monrinna. Yang namanya salat lail, immagi sempajang penni, immagi sempajang hajja. Makkeda Allah Ta'ala, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Nawerekki pangka matanre Allah Ta'ala, dan termasuk kita orang yang terpuji di mata Allah ketika siang dan malam, apalagi tengah malam, motoki mattahajud, subhanallah. Tapi namo mega tahajud tomatoa malebbiku, narekko simata tapakkokkoiwi bali bolata, tewa sisala bali bolata, engka nelli aga-agata, idi mempurna saba empur kaminang maladde. Jangan harap tau tari Puang Allah Ta'ala menceng, naike kurang itu tomatanna tomatoa malebbiku. Makkukke, iyaro mega makkukke. Pabbere jama, wah, newa maneng sisolo bali bolana. Pabbere jama i, nekke narekko mabbalu i, wah, de gaga. Mabbalu i tomatoa malebbiku, deni seppasilengengngi, wega kilo, wega kelo. Hadirin dimuliakan, terkadang wega nu mabaru, wega nu malaung. Napa sicampuru? Makkukke tomatoa malebbiku, wettunna lesse'e. Yekki paccobana naseng macenning. Sisenna nalani, ai, dena gaga, nalani mariawewe, engka toni bonyo'e, engka toni maccangiroki narekko to manre. Apalagi doriang, iyaro doriangnge pura memeng ni sio tattellu lise'na sikalaja. Nekero subbuna caca'na, de'na ripitang tauwe. Paccobana ke lise'na, ternyata lettuki bolewe, degaga. Bagaimanapun bagusnya salat kita dengan Allah, ibadah kita dengan Allah, kalau hubungan sibawatta pada terrupa tadi nama deceng, ala massese terima pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hubungan kita dengan Allah, hubungan kita sama manusia harus madeceng. Aja napeddiraki ati pada terrupa tau, nennia aja to naidi peddirangi ati pada terrupa tau, maka insya Allah itulah konsekuensi kita untuk meningkat di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro uleng Mi'raja, makkedai Nabitta, bulan Rajab itu adalah bulan yang penuh berkah. Bulan Rajab adalah bagian bulan yang dihormati Allah. Nigi-nigi pegau deceng ri uleng Rajab malleppi-leppi. Tapi ingat sebaliknya, na nigi-nigi pegau anu maja ri uleng Rajab, talliwa-liwa tu pamale'na pole ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tazlimu fihinna anfusahum. Makkedai Allah Ta'ala dalam surat Taubah, aja lalo mugau bawangi alemu ri uleng ero. Saba magiwi mugau bawangi alemu, talliwa-liwa totu tomatoa malebbiku pamale'na pole ri Allah Ta'ala. Makanya, kaum muslimin, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, to mammeraja wenniwe mudah-mudahan tauta simata tattamba, teppetta simata mencengi ri araja kuasanna Allah Ta'ala. Ketika iman dan kekuatan takwa sudah kita miliki, kembali. Aja lalo tabbali bola, messoki kasi idi, na iyake bali bolata malupu, magiwi, de'tu namadeceng ri tujunna passidekkaewe. Tapi narekko engkaki mita bali bolata, aga nanre kasi, aga ro nainung, engka muaga, kita merasa empati terhadap keluarga kita, tetangga kita seperti itu, maka yakinkan di situlah kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, peristiwa Isra dan Mi'raj mega tu ripitangi Nabitta, engka to menung yang namanya air mengalir, yang intinya adalah susu. Tapi banyak juga hamba di mata Allah terkadang meminum yang tidak boleh kita minum. Itu semua gambaran bahwa Allah telah memberi kita hidayah. Magiwi, atau tongi lino engka memenni napatalle Allah Ta'ala. Meloki laleng madeceng, laleng madeceng. Loki laleng maja, manessa tomatoa malebbiku. Sisa kita memperbaiki. Makanya, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sudah berada di minggu ketiga bulan Rajab. Mudah-mudahan bulan Rajab selalu kita berprinsip bahwa hidup kita harus meningkat. Salah satu cara meningkatnya kehidupan kita di bulan Rajab, tapi ramadeceng yang namanya salat, apalagi salat berjamaah, tomatoa malebbiku. Mudah-mudahan sempajatta, tomatoa malebbiku, tiwiki madeceng, decenna lino, decenna akhirat, simata nadupa yakin Allah Ta'ala, saba'ni namadeceng linota, namadeceng akhiratta, Allah beri kita keberkahan di bulan Rajab, napabarakkakaki uleng Sya'ban, naparatteiyangki uleng Ramalang, maka itulah motivasi kita hidup selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini riala pallise ceramah raja onde tomatoa malebbiku, sekali lagi mudah-mudahan pada engkaki siobbi-obbi ri decengnge, fastabiqul khairat namanya, magiwi to engkewe siobbi-obbi ri decengnge, degaga pamale'na banna pappedeceng to ri Allah Ta'ala dengan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikian. Hadanallahu iyyakum ajmain. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.